أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و برایên hêja، slavê Xwedê li we. Hûn bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji dersên şirovekirina eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî. Ev dersa me 22 ye. Di dersa çû de em gihiştibûne babeta şefaetê. Demê ku Seydayê Ehmedê Xanî digot, şefaet dikin enbiya ewliya bi izna Xwedê bo kesên eşqiye. Û me da xuya kirin li gorî ehadîthên Pêxember aleyhi selatu weselam çawa mesela şefaetê yek ji wan behweriyên eqîda ehlê sunnetê ye, muqabilî kesên ku înkar jî dikin, lê ehlê sunnetê eqîda we ew e ku Pêxember aleyhi selatu weselam enbiya ehlên kesên salih şefaetê dikin. Piştî vê re Seydayê Ehmedê Xanî lên xeybî dike û dest pê kir duayê. Demê ku Seydayê Ehmedê Xanî dibêje, di xeyb û hudûrê duayan eser dibêtin ji bo re eya bê xeber. Ku dua di huzûra însan de, ew kesê ku tu jê re dua dikê, yan jî di xeybeta wî de, di her dika de jî eserê wê duayê heye. Di xeyb, yanî di wicûda wî de, demê ku nehazir e çil bal te, yan jî çi wefat kiriye, ku mirov duakê dike ji mirovekî ku wefat kiriye, mirovekî ku miriye, bavê yekî ye, ehlê yekî ne, dostê yekî ye, ku mirov daxwaza rehmekê jê re dike, daxwaza efwekê dike, dawa mexfiretekê dike. Ev ne rengek ji rengê duayê ye. Fe di xeybê de, yanî ne di huzûra wî de, yan jî di hudûrê de, di huzûra te de, ew însan miqabilî te ye, ev dua bi her du rengê xwe esera wê heye. Dibêtin ji bo re eya bêxeber, yanî ew ê kesên ku tu li min guhdar dikê, ew kesê ku ez û te bi hev re guftûgo dikin, em vê meseleha nîqaş dikin, bizanibe ku tesîra vê duayê heye. Ew tesîr jî ji ber ku emrê Xwedê Teala pê hatiye, çawa ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Gafir de ayeta şêstî ji me re dê diyarkirin, Wa qala rabbukum ud'ûnî estecib lekum. Xwedayê we gotiye, Dua ji min bixwazin, ez ê wî duayî ji we qebûl bikim, ez ê bersiva we bidim, wî miradê we tehqîq bikim. Ha ew esera ku Seydayê Ehmedê Xanî ji me re didê diyarkirin, di hedîsekî sehîh de ku Îmamê Ehmed rîwayet dike ku Pêxember eleyhîsselatu weselam ji me re dibêje, Ma min muslimin yed'u bi da'wetin leyse fîha îthmun wela qetî'ete rahm îlla a'tahu Allahu biha îhda thelath. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, ji me re eferê dua tê xuyakirin ku mirovekî musulman nîne ku duakî dike, ew dua gunehek tê de nîne yan nifrînekî qet'a rehmê tê de nîne îlla Xwedê Teala efera wî duaî didê di sê tişta de, yek ji wan her sê tişt e. Ew her sê tişt çi ne ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêje, Îmma en tueccele lehu da'wetuh, yanî yan Xwedê Teala wê daxwaza te cih de pêk pê têne, we îmma en yudexxiraha lehu fil axire, yan jî Xwedê Teala ji te re dihêle ku roja qiyametê muqabilê wê ne, we îmma en yesrife anhu mine's-sû'i mithluha, yan jî Xwedê Teala muqabilî wî tiştê ku tu dea dikî, Xwedê Teala muqabilî wêna bela, musîbet, dûrî te dike. Ev hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dê xuyakirin çawa esera duayê heye. Û wek got Seydayê Ehmedê Xanî çi di xeybê de bê çi di hudûrê de bê ha ev xeyb û hudûra ha jî di ayeteke Qur'ana pîroz de di sûretê Îbrahîm de ayeta 41 e Xwedê Teala ji me re dê xuyakirin Li ser zimanê wan kesên mutteqî, li ser zimanê wan kesên mu'min demê ku ji me re dibêjê, Rabbena iğfir lî ve lî walîdeyye ve lîlmu'minîne yewme yeqûmul hîsab. Ya Rabbî min efû bike û bavê min û dayika min û kesên mu'min ew roja qiyametê roja hîsab. Fe tê xuyakirin ku çawa ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re da xuyakirin ku ew eserê duayê bi sê tişta ye, ev ayeta Qur'ana pîroz jî da xuyakirin ku eserê dua ji xwe re kiriye, ji dê û bavê xwe re kiriye û ji kesên mu'min re jî kiriye. Di hedîsekî sehîh de Pêxember eleyhî selatû weselam jî ji me re dibêje, dibê îzâ mate bnu Adem inqat'a ameluhu illa min thelath, eger însan wefat kir emrê Xwedê Teala jê re hat, deftera xêr û guneha qencî û nebaşiya tê girtin illa sê tişt e, yek ji wan e weledun salihun yed'u leh, kurekî wî baş, kurekî wî çak hebe ku jê re dua bike. Piştî ku întîqal bo ji vê dara dinyayê çûwe alema berzexê, hê eserê wî duayî jî heye di vê hedîsa Pêxember de eleyhîsselatu wesselam. Seydayê Ehmedê Xanî berdewam dike dibêje, Bi fi'lên diqenc danekê minnetê bi fedla Xwedê dê biçê cinnetê. Ji me re dê xuyakirin ku însanê musulman, însanê mu'min, yanî ev jî îşaret dike bal meselekê ji wan mesaîlên eqîdê ku ehlê sunnet û cemaetê li ser disekinin ku ef'alê te yî baş, emelê te yî salih, emelê te yî qenc themenê wêna, muqabilê wêna ne cinnet e. Yanî cinet derbaskirina wêna bi rehmeta Xwedê Teala ye. Fe ey mirovê musulman bere îxtirar bi te re çênebê, bere qurebûn bi te re çênebê got mirovekî salihî li mêşkerî zikatê didê qenciyê dikê ji ber ku ev fi'lê salih themenê wêna, bedela wêna ne ne cinet e. Ji ber vê yekê hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam jî heye, Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjî, Len yedxule ehedun minkumul cennete bi'emelih, kes ji we derbas nabê biheştê bi emelê xwe yê salih. Rabû mane ecêmayî, gotine wela ente ya Resûlallah û ne ti jî ya Resûlê Xwedê. Pêxember eleyhî selatû weselam bersiv daye gotiye wela ena îlla en yetexemmedeniyallahu birehmetih û ne ez jî bi emelê xwe yê salih derbasî cinetê dibim îlle ku Xwedê Teala keremekê, fedlekê, rehmetekê li min bike ku ez bibime ji wan kesên biheştê. Ev mesela cihana ku Seydayê Ehmedê Xanî ji me re dê diyarkirin. Ku mirovê musulman gerek xwe. Qura nekê, mexrûr nebê bi wî fi'lê salihî go dikê go wele muqabilê wêna themenê wêna cinet e. Cinet bi razîkirina Xwedê Teala ye, bi fedla Xwedê Teala ye, derbasbûna biheştê bi rehmeta Xwedê Teala ye. Di vir de Dibê ku ayetne Qur'ana pîroz hebin ji hîn kesa re pirsgirêk çêbikin. Yanî ji ber ku di zimanê erebî nas nakê, dibê ku yanî ew pirsgirêk jê re bê çêkirin. Ew jî wek ayeta Qur'ana pîroz demê ku ayet dibêjê, Fela te'lemu nefsun ma uxfiye lehum min qurreti e'yunin cezaen bima kanu ye'melun. Yan jî ayeteke dî ku Xwedê Teala di sûretê E'raf de dibêjî ayeta 43 ye, Tilkumul cennetu ewrethtumûha bîma kuntum te'melûn. Ha ev biheşta hana ku gihişte wan e bi sebeb. Ha ev eva ku girîng e ku ez dixwazim ku hûn zimanê erebî de nas bikin ku di zimanê erebî de herfa ba Bima kuntum te'melûn, herfa ba di zimanê erebî de gelek meaniyê wê hene. Yek ji meaniyê wê ne behane ye, yanî muawada, ewad, themen, yek jî muqane, me'neke xwe heye bi me'na sebeb. Fe ayeta Qur'ana pîroz demê ku ji me re dibêjê, Tilkumul cennetu ewrethtumûha bima kuntum te'melûn, yanî bi sebebê wî emelê wey baş win bûne Xudanê rehmeta Xwedê Teala, fa rehma Xwedê Teala jî behişt muqabilî wê ye. Ji bo xatirê ku ji we re ev mesela ha bê naskirin, di zimanê erebî de herfa baê ferq heye di nabeyna ba'a muawede yanî bihayena wê ne yan ba'a sebebiyetê. Fe tilkumul cennetu ewrestumuha bima kuntum te'melun ku emelê salih sebebeke ji bo derbaskirina biheştê. We îlla beheşt ne themene ji bo xatirê wî emelê te yê salih. Ji ber vê yekê jî di hedîsa sehîh de ku Pêxemberê me eleyhi selatu weselam yanî dirabû qiyamê lêl dikirin, limêjê bi şevê dikirin û Pêxember eleyhi selatu weselam kî ye? Ew ê ku Xwedê Teala gunhê wî na ê derbas bûne, gunhê wî ku werin heme hatine efûkirin. Fediya me Aîşe di ma ecêmayî digo ya Resûlê Xwedê tivêqa westandina hat dê xwe, tivêqa ezabê hat dê xwe û Xwedê Teala gunhê te efû kiriye. Pêxember eleyhi selatu weselam bersiva wê de digo, Efela ekûnu ebden şekûra? Yanî miqabilî wê ne, ez nebime însanekî, ebdekî şakir, spasiya Xwedayê xwe dikê. Yan jî hûn tev dizanin ku Pêxember eleyhi selatu weselam mizgîniya biheştê daye hin sehabî ye ku hûn naskirîne ku 10 sehabiyên Pêxember eleyhi selatu weselam hene ku em ji wan re dibêjin el-eşere el-mubeşşerûne bil-cenne. Ha ev dehên ku Pêxember eleyhi selatu weselam mizgîniya biheştê daye wana hê di destpêka Îslamê de bû, hê ewqa emelê salih, ewqa emelê qenc nehatiye kirin ku hûn fêm bikin ku cinet themen e ji bo emelê salih. Cinet bi rehmeta Xwedê Teala ye lê ew emelê te yê salih, ew îmana te yê durust, ew karê te yê baş, ew fi'lê te yê qenc sebeb e ku bi razîbûna Xwedê Teala li ser te werê, sebeb e ku rehmeta Xwedê Teala li ser te werê ku tu bibê musteheqê biheştê. Xwedê Teala me hemika bike ji wan kesa înşeallah. Seydayê Ehmedê Xanî piştî vê re berdewam dike behsa cinnet û cehnemê dike. Dibêje, Biheşt û cehneme hene vê demê, fena nabin û naçin edemê. Cinnet û cehneme ev jî yek ji wan yanî eqîdê ehlê sunnet û cemaetê ye ku muqabilê wan kesên ku înkar dikin yanî xewaric hene û hinek mu'tezîle î'tîbar dikin ku cinnet û cehneme avêkî lîkê nînin. Roja qiyametê demê lazimiya wêna hinganê Xwedê Teala cinnet û cehnemê dixuluqênê. Lê eqîda ehlê sunnet ku cinnet û cehneme vê deqê, vê kêlîkê hene û edillê wana jî ji ayetên Qur'ana pîroz hene, ji hedîsên Pêxember eleyhî selatu weselam hene. Meyze bikin ji delîlê ehlê sunnetê ku cinnet û cehneme a vê kêlîkê Xwedê Teala xuluqandine, cinnet vê kêlîkê heye, cehneme vê demê heye. Ayeta Qur'ana pîroz wextê ku behsa kesên mu'min dike, behsa cinetê ji wan re dike, dibê u'iddet lil muttaqîn. Ha ew cineta hana ewa ku u'iddet lil muttaqîn. Û hûn tev jî eger bi zimanê erebî nas bikin, hûn ê fêm bikin ku Xwedê Teala gotina u'iddet bi fi'lê madî bi kar têne, yanî bi fi'lê derbasbûwe, ne ku Xwedê Teala dibêje se'u'idduha lil muttaqîn, yanî ez ê hazir bikim, ez ê bixuliqênim ji wan kesên muttaqî re. Na, Xwedê Teala fi'la madî bi kar aniye ku ji te fêm bike ku cinet hatiye xuliqandin. Yan jî agirê cehnemê demê ku ayeta Qur'ana pîroz Sûretê Alî Îmran de ayeta 131 de ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wetteqû nara letî uiddet lil kafirîn. Xwe biparêzin ji wî agirê ku ez ê çêkim, na, gotiye ew agirê ku hatiye xulqandin, hatiye çêkirin. Fe gotina uiddet lil kafirîn ayeta Qur'ana pîroz daye xuyakirin ku fi'lê madî ye ji bo xatirê mesaj bigihête ku cinet û cehneme a vê deqê hene. Yan jî delîlekî dî eger li bîra we bê berî niha wextê ku me behsa Îsra û Mi'racê kir, wextê ku em gihiştine ayeta Qur'ana pîroz çawa Pêxember eleyhî selatû weselam gelo Xwedê dîtiye yan Hezretê Cebraîl dîtiye? Ew xîlaf me berî niha behs kiriye. Lê di wê ayetê de ji we re tê xuyakirin ku ew dîtin ewa li gel Hezretê Cebraîl li kû dirê bû yan jî dîtina Xwedê Teala li kû dirê bû. Ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêje di sûretê En-Necm de ayeta 13 Welaqed ra'ahu yanî Pêxember Muhammed eleyhi selatû weselam careke dî dît, ha ew cara dî ser xîlafa ku berî niha me anî ziman hûn dikarin li dersa wêna vegerin ka gelo Xwedê Teala ye ka Hezretê Cibraîl e xîlafeke di navbeyna ehlê sunnet û cemaetê de. Welaqed ra'ahu nezleten uxra inde sidretil munteha ew li ku dirê ye? Indeha cennetul me'wa ha li wir cinneta me'wayê li wê dirê ye. Ev jî delîlek e ku mirov fêm bike ku cinet û cehneme a vê kêlîkê hene. Ji ehadîsa jî hedîsekî sehîh ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, çawa hedîsa ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet kirine ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Îza mate ehedukum urida eleyhî meq'eduhu bilğedati wel'eşî. Eger yek ji we wefat kir, cihî wî na jê re tê xuyakirin çi sibeha û her êvar, her sibeh û her êvar cihî wî na jê re tê xuyakirin. În kane min ehlîl cennetî fe min ehlîl cenne. Eger ew însanê hene beheştî ye, cihî wî na li cinnetê darî çavî wî tê xuyakirin. Wa în kane min ehlîn narî fe min ehlîn nar û eger ji xudanê agirê cehnemê ye ji wan kesên ku Xwedê Teala wî wî bidê ezabdan, cihê wî di cehnemê de jî li ber çavî wî na tê xuyakirin, yuqalu hâzâ meq'aduke hattâ yeb'athekallahu yewmel qiyame. Jê re tê gotin ha ev şûna te ye, ha ev cihê te ye heta ku Xwedê Teala roja qiyametê careke dî te sax bike. Evna manekê didê ku cinet û cehneme hatine xulqandin, ji ber vê yekê cihî wîna ber çavî wîna tê naskirin, ev jî hedîsekî sehîh bû. Yan jî hedîsekî dî ku Îmamê Buxarî rîwayet dike ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Seîdê Xudrî ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ebrîdû bis-sala fe inne şiddetel herri min feyhî cehennem. Pêxember eleyhî selatû weselam dibê di havînî de dema li mêja nîro ebrîdû bissela yanî li mêja xwe texîr bikin heta ku ew germa bi zehmetî bişkê û berê we bikevê cemedê de berê we bikevê bi aliyê esrê de ku piçekî dinya hînik dibê dinya tê cemdandin ji bo xatirê ku hûn xwe biparêzin ji wê germa dema li mêja nîvro. Ve Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Li mêja xwe dereng bikin di wê germa zêde de çima ya Resûlê Xwedê? Dibê fe înne şiddetel herrî min feyhî cehennem ji ber ku ev germa zêde ji wê hilma agirê cehnemê ye. Fe dêmek helbet agirê cehnemê heye heta ku ev hilma hana îro ez û we em wê nadibînin wek ku Pêxember eleyhî selatû weselam Di hedîsa ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet. Kiriye. Piştî vê mesela hana ku Seydayê Ehmedê Xanî ji me re da xuyakirin ku cinet û cehneme vê deqê, vê kêlîkê, vê demê hene Xwedê Teala xuliqandine, piştre berê xwe da sîfeta wê cinet û cehnemê jî ew in ku ev cinet û cehneme jî berdewam in, mirin li ser cehnemê û cinetê nîne. Yanî ew cenet û ew cehneme emrê Xwedê Teala jê re nayê ku înha bibin. Hûn tev dizanin ayeta Qur'ana pîroz dibêjê Kullu şey'in halikun illa wechhe her tişt wê bi dawî ê. Lê Pêxember aleyhi yan jî eqîde ehlê sunnet û cemaetê ku cinet û cehneme ji wan tiştên ku berdewam bin nayêne qutkirin. Delîl jî ayetên Qur'ana pîroz in, hedîsên Pêxember in aleyhi selatu weselam hemî jî ji me re didine xuyakirin Ku neîma ku di cinetê de ye ew neîma hana hed jê re nîne, rojek nayê ku ew neîmê hana wê bisekinê, yan jî ezabê ku di cehnemê de ye rojek nayê ku ew ezabê hana wê bi dawî bê. Ehlê cinetê di cinetê de berdewam in û ehlê cehnemê jî di cehnemê de jî berdewam in. Delîl wek nimûne ayeta Qur'ana pîroz demê ku ji me re dibêjê, Meselul cenneti letî wu'idel mutteqûn wekî nimûne ew cinneta ku hatiye xuyakirin ji wan kesên mutteqî nimûna wê çawa ye, Tecrî min tehtihel enhar av di bin wan re derbas dibe ukuluha daîmun we zilluha xwarina wê ne berdewam e. Ehmed kurê Henbel didê xuyakirin gotina daîm yanî nayê qutkirin. Yan jî di ayeteke dî de Xwedê Teala dibêjê Innel mutteqîne fî cennatin we uyûn ew kesên mutteqî, ew kesên salih, ew kesên mu'min, ew kesên ku razîbûna Xwedê Teala ji wan re hatiye di biheşta de ne, di bexça de ne, di nav kehniya de ne Innel mutteqîne fî cennatin we uyûn Idxulûha biselamin amînîn we neza'na ma fî sudûrihim min xillin îxwanen ala sururin muteqabilîn la yemessuhum fîha nesabun we ma hum minha bimuxrecîn. Ha di wê neîma ha de, di wê xweşiya ha de ne têne westandin we ma hum minha bimuxrecîn ne jî jê derdikevin. Yan jî ji delîla le, ji delîla ve jî ayetekî Qur'ana pîroz demê ku ji me re dibêjê, Innel mucrimîne fî ezabî cehenneme xalîdûn Ew kesên kafir, ew kesê ku zulm li nefsa xwe kir ku îman neanî, ev ne mucrim e. Innel mucrimîn mesîrê wa çi ye? Fî ezabî cehenneme xalîdûn Di agirê cehnemê de berdewam in, xalid in, la yefturu anhum we hum fîhî mublîsûn, ew agirê cehnemê ne li ser wana sivik dibê, we hum fîhî mublîsûn, heta hêviya wa jî ku ji wî ezabî jî xilas bin nîne, we ma zalemnahum welakin kanû humuz-zalîmîn, ne ku me zulmek li wa kiriye, ne ku me te'dek li wa kiriye, lê ew zalimê nefsa xwe bûn. Delîlê dî jî di ayetê de, Nadu ya Malik, bakirina ehlê agirê cehnemê, di bakirina Malik ku ew xazinê ahgirê cehnemê ye, liyeqdiye aleyna rabbuk, bere Xwedê Teala me dawî bênê, bere me xilas bike ji vî ezabê hane, bere me bimrênê, qale innekum makithun, hûn tê de berdewam in. Fe evna ji me re didê xuyakirin ku çawa ezabê agir û neîma cinetê ezabek û neîmekî berdewam e. Yan jî delîlekî dî ku hedîsa sehîh e, Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Seîdê Xudrî ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Yu'ta bil-mewtî yewmel qiyameti kehey'eti kebşin emleh. Dibe roja qiyametê piştî ku ehlê cinetê derbas dibine cinetê, ehlê cehnemê derbas dibine cehnemê, dibe mirin tê bi rengê beranekî emleh. Emleh bi me'na spîbûna ku reşayî tê de heye, lê reşabûna wê ne kêmtir e, spîbûna wê bêhtir e. Fe beranekî ku laşê wê ne, pirça wê ne, Bêhtirê wêna yanî spî ye reşayî jî tê de heye. Feyunadî munadin ya ehlel cenne. Dibe yek dibakê gelî xelkên beheştê, feyeşreibûne weyenzirûn, dibe sukra xwe dihildin lê meyze dikin ka çi heye, feyeqûlû hel te'rifûne hâzâ, hûn vî nas dikin vî beranê hana, feyeqûlûne ne'em hâzâ huwel mewt, erê em vî nas dikin, ev na mirin e, we kulluhum qed re'ah, me hemika jî ev mirina hana dîtiye. Thumme yûnadî ya ehlen nar, dibakê ehlê cehnemê, Feyeşreibûne, sukra xwe dihildin lê meyze dikin. Hel te'rifûne hâzâ, hûn vî nas dikin? Dibê, Ne'em hâzâ huwel mewt we kulluhum qed re'ah, me hemika jî ev mirina ha dîtiye. Dibêje Pêxember eleyhî selatû weselam, Feyuzbehu, ew beranê hana ê ku bi şiklê ew mirin ew mirin, ewa ku bi şiklê beranekî emleh hatiye, dibê li wir tê gurandin, thumme yuqal, tê bakirin, Ya ehlel cennetî xulûdun fela mewt, We ya ehle narî xulûdun fela mewt. Piştî ku mirin bi rengê beranekî tê gurandin, yek ji melaîketa bi emrê Xwedê Teala dibakê, gelî xelkên biheştê mirin nema win berdewam in, win daim in di neîma ku Xwedê Teala daye we û xelkên cehnemê jî mirin ji we re nîne, win jî berdewam in di vî ezabê ha de. Seydayê Ehmedê Xanî berdewam dike dibêje, Yeqîn dê bitin da yewmul qiyam hîsaba helal ezaba heram. Muekked dike Seydayê Ehmedê Xanî û ew jî yek ji eqaîdên musulmana ye ku roja qiyametê Xwedê Teala muhaseba îbada dike. Ew kesê yanî ku qencî kiriye li ser wê qenciya xwe wê ê muhasebekirin yanî ê cezakirin ni'metekî, razîbûnekî û ew kesê ku xirabî kiriye Xwedê Teala muqabilê wê jî wî wî dê muhasebekirin û cezaî wî na didiyê de û Xwedê Teala la yezlimu mithqale zerre ne mithqalê zerrekê jî Xwedê Teala zulmê li îbada dike. Ev emeliya ku roja qiyametê çêbê, Pêxember eleyhî selatû weselam ayetên Qur'ana pîroz bi dehan delîle li ser emeliya hîsabê heye çawa ayeta Qur'ana pîroz ji me re dê xuyakirin dibêjê Suretê Saffat di ayeta 24 a Hâzâ yewmul faslî lezî kuntum bihî tukezzibûn Ha ev roja hîsabê ye, ev roja qiyametê ye, ev roja fesla di navbeyna îbadê de îbada de ye, ewa ku demê ku win li dinyayê bûn wel derewê diqeliban. Ihşuru lezîne xîtabe ji Xwedê Teala bo melaîkete ye. Ihşuru lezîne zelemû we ezwacuhum we ma kanû ya'budûn Ew kesên ku behwerî netanîn zulm li xwe kirin bi bêbehweriya xwe, ew û şirîkê wana ku jinê way ku ew jî bi wa re bûn, we ma ya'budûn ew xwedayê ku îbadeta wa jî dikirin esnamê wan e, çêlek in, eîmme ne, şêx in, ewliya in ê ku îbadeta wa dikirin wan jî kom dikin. وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحيم واجوار الريا جهنمي بدا خوياكرن چما وقفوهم انهم مسؤولون وان بسکنینن ji bo xatirê ku roja qiyametê wê êne muhasebekirin wê li ser wî hîsabê jî bînaen li ser wî hîsabê jî eger qencîk bê razîbûneke neîmeke û eger heramî û xirabîk bê ev însanê ha jî wê cezayê xwe bistênê. Hedîsekî dî de Îmamê Tirmîzî rîwayet dike ji sehabîkî pêxember bi navê xwe Ebû Berzete Neslet ibn Ubeyd el-Eslemî ku pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, La tezûlû qedema ebdin yewmel qiyame Kes ji we roja qiyametê însanek nîne, ebdek nîne roja qiyametê ku karibê yanî ji meseleyê xilas bê illa piştî ku yanî bê sualkirin, bê muhasebekirin li ser çend tişta. Yek ji wana Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, An umrihî fîma efnah, Ev heyata te, ev emrê te ku Xwedê Teala daye te, te bi çi rengî serf kir, te bi çi rengî xerc kir, we an ilmihî fîma feale fîh, fîh, ew zanebûna ku Xwedê Teala daye te, ew ilmê ku Xwedê Teala daye te, ha ew zanebûn te bi çi rengî teamul pê re kir, te bi çi rengî teserruf tê de kir, te çawa di heyata xwe de bi kar anî. Wa an malîhî min eyne iktesebehu we fîma enfeqehu ew perê ku bi te re bûn te ji kû dê anîn û te çawa serf kirin, ev jî roja qiyametê hemi tê muhasebekirin. Ev hîsaba hana netîca wêna çi ye? Seydayê Ehmedê Xanî ji me re dibêje, netîca vê mesela sualê ku roja qiyametê ji bo ehlê xeyran cinet û rida. Ew kesên ku xeyr kirine, fi'lê baş kirine, fi'lê qenc kirine, fi'lê hesen kirine, ew ef'alên ku Xwedê Teala jê razî ye, muqabilê wêna, cezayê wêna ku Xwedê Teala wa derbasî razîbûna xwe dike, piştî ku derbasî razîbûna xwe dikin, Xwedê Teala kerem û fedlê bi wan re dike wa derbasî biheştê dike û ji bo ehlê şeran îqab û ceza û ew kesên ku fi'lê nebaş kirine, ew kesên ku fi'lê neqenc kirine, ew kesên ku fi'lên ku Xwedê Teala xezeba wî na dadixin, roja qiyametê ceza û îqaba van kesa jî heye. Seyda berdewam dike. Di qebrê dibêtin ji xelqê mirî, yanî wextê ku însan wefat dike û dikeve tirba xwe de, ev însanê mirî jê re tê gotin suala nekîrê digel munkerî, yanî di piştî ku însan wefat dike dikeve tirba xwe de, ev na di melaîket dadikevin ku suala jê dikin, ev melaîketê hana jî navê xwe munker û nekîr in. Ev her du navê ha jî di hedîsa Pêxember de eleyhî selatû weselam de hatine, ew hedîsa ku Îmamê Tirmîzî rîwayet kiriye sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Îzâ qubirel meyyîtu etâhu melekânî eswedanî ezraqan yuqalu li ehedihimel munkeru wel âxeru nekîr. Dibê eger însan wefat kir, Di melaîket têne cem vî însanê hana, ev melaîketê hana sîfetê wana, şiklê wana ku reşayiyeke bi şînayî ve ye, eswedanî ezreqan, reşayiyeke ku bi şînayî ve ye û ji wan re tê gotin yek munker yek nekîr. Feyeqûlûne, ew her du melaîket ê ku munker û nekîr e ji ehl ji wî kesê mirî jê re tê gotin, Ma kunte teqûlû fî hâze'r-recul? Te çi digot di heqê wî kesî de ku pêxemberê me Muhammed e eleyhî selatû weselam? Feyeqûlû ma kâne yeqûl, wê bersiva Xwedê li gorî bersiva wî ne ku di dinyayê de bû. Eger di dinyayê de ji wan kesê mu'mîn bû wê îmana Xwedê xuya kirin û eger di dinyayê de ji wan kesên ku ne mu'mîn bû wê ne îmana xwe di wî wexta suala Munker û Nekîrî de jî wê dê xuya kirin. He Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Feyeqûlû ma kâne yeqûl, huwe ebdullahî we resûluh, eşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden ebduhu we resûluh. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê ew şehdebûna xwe didê, fe dibê ew her du melaîket jê re dibêjin, me zanîbû tê wilo bêjî. Thumma yufsahu lehu fî qabrihi seb'ûne zira'en fî seb'în. Piştî ku bersiva xwe bi vî rengê ciwan bidê, dibê di tirba wî de berfire didibê 70 gavî bi heftêyî, 70 bi heftêyî ne, thumma yunewweru lehu fîh, ew qebra wî jî ronahiyek tê derbasî dibê, thumma yuqalu lehu num. Tê jê re tê gotin di vir de raz e. Ha ew ronahiya hane, ew ronahiya goş bi heştê tê. Muqabilî wê na Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, We în kane munafiqan, û eger mirovekî nebehwermend bû, eger mirovekî munafiq bû, yeqûlu semi'tu nnase yeqûlûne fequltu mithleh. Min bihîst ku xelk dibêjin ku Muhammed ne rastgo ye, min jî weke xelkê digot. Fe dibêjin dê melaîket jê re dibêjin ew munker û nekîr, feyeqûlûne qed kunna ne'lemu enneke teqûlu zalik, feyuqalu lil-erdî ilte'imî eleyhî feltelte'imu eleyh fetextelîfu fîha edla'uh. Dibê wextê ku wê bersiva xwe dê, dibê emrê erdê tê gol ev erda hana li ser wîna teng bibê heta ku hestûyî wîna tevlî hev dibin. Ha evna jî. Ji ber ku gelek cara yanî ev sual jî ji me tê kirin, mesela ezaba qebr yan neîma qebrê, munasib e ku em di vir de jî yanî hinekî bêna ziman em şirove bikin. Be mewdûê neîma qebr û ezaba qebr ev her du ji we eqîda ehlê sunnetê ne. Kesên ku behwermendê eqîda ehlê sunnetê bê, behwer dike ku ji wan tiştên xeybî ku di qebrê de neîm jî heye yan jî ezab heye. Pirsgirêk li ku dirê ye? Pirsgirêk ku em tên di wan meselên xeybîyata de em aqil bi kar tên û aqil îmkanî wîna nîne ku hukum bike li ser meselê xeybîyate. Eger li bîra we ye wextê ku me behsa Îsra û Mîracê kir, Me da xuyakirin hinganê me got aqil, wezîfa aqil ew e. Ku hukum bike li ser wan tiştên madî ew ê ku di nav destî wî de ye. Ema ew meselên ku ne mehsûs in, ew tiştên ku ne madî ne, ew tiştê ku ne nav desta de ne, ew tiştê ku tu bi çavê xwe nabînî, ew tiştê ku tu bi zimanê xwe tehm nakî, ew tiştê ku tu bi bêhvila xwe bêhn nakî, ew tiştê ku tu bi guhê xwe deng nakî, ew tiştê ku tu bi destê xwe tu nikarê destê xwe melmesa wê na nas bikî, aqil Yanî nikarê hukum lê bike. Ji ber vê yekê me da xuyakirin hinganê ku meselên xeybiyat e, mirov gerek berê xwe bidê gotina kesekî rastgo. Pirsgirêka wan kesê ku înkara ezaba qebrê dikin û dibê di qebrê de ezab nîne, pirsgirêka wana du tişt in. Yek jî hukum dikin bi aqilê xwe dibê ka kerem kin em herin em tiribekê vekin ka me meyzên ku tiştek heye, na na tiştek nîne. Yanî bi wî çavê te yê mucerred nabînî. Ji ber ku ev meselekî xeybî ye û mesela wayî di dû e ku înkara ehadîfên pêxember dikin eleyhîsselatu weselam. Ji ber vê yekê jî meselên xeybî ya te gerek mirov yanî hukum lê bike bînaen li ser gotina mirovekî rastgo. Meyze bikin Hezretê Ebû Bekirê Siddîq, Xwedê Teala jê razî bê. Demê ku Pêxember eleyhîsselatu weselam şeva Îsra û Mi'racê vegeraye û ketiye nav civakê de û di nav xelkê de û ji xelkê re dibêjê dibê duh û êvarî ez ji Mekka Mukerrem çûme Qudsê û ji Qudsê çûme ezmanê hefta û min xwe bi Xwedê re axivîme û min melaîket dîtin û min min enbiyayê Xwedê Teala dîtin û min cinnet dît û min cehneme dît û ez vegerame hê li vîna min germ. Ehlê Mekihê ha ew jî hukum bi aqilê xwe kirin qebûl nekirin ji ber ku tiştekî bi aqil nayê qebûlkirin. Ji ber vê yekê berê xwe dane Hezretê Ebû Bekir goya Ebû Bekir were me xilas ke ji vî hevalê te, hevalê te hatiye tişt na ji me re dibêjê mêjiyê me nema tehemûl dike dibê di şevekê de ez ji Mekka Mukerrem çûme Qudsê ji Qudsê çûme ezmanê hefta ji ezmanê hefta ez vegerame û hê li vîna min germ. Meyze bikin di vir de Hezretê Ebû Bekir em fêr kirin çawa em teamulê bikin di meselê xeybiyata de. Hezretê Ebû Bekir ev bersiva wa de got ewa qed qaleha yanî ma Muhammed ev gotina hana gotiye eleyhîsselatu weselam. Pêxember ev gotina ha gotiye? Gotiye neam. Gotina erê pêxember gotiye. Hezretê Ebû Bekir bersiv daye gotiye le în qale feqed sedeq. Eger Muhammed gotibê eleyhîsselatu weselam got di şevekê de ev qa meseleha pêre çêbûwe eger Muhammed gotibê rast dibêjê. Ma ne ecême ya Ebû Bekirê Sidîq em hatine cem te me got mirovekî bi aqiltirî me got mirovekî munsifî tê me ji hevalê xwe xilas bikê. Tu çawa vê gotina ha dibêjî eger wî gotibê rast dibêjê. Hezretê Ebû Bekir hinganê bersiv da, got, Innî le usaddiquhu fîma huwe eb'edu min zalik, Ez ya jê girantir jê behwer dikim. Innî usaddiquhu fîl xeberî ye'tîhi mine's-semâ'i fî lehza, efela usaddiquhu ennehu qed usriye bihi fî leyle, Ez ya meztir behwer im, ez behwermend im ku wehî ji cem Xwedê Teala li ser wî dadikeve di saniyekê de. Ma gelo ez behwer nakim ku di şevekê de Îsra kiriye ji Mekka Mukerrem çûwe Qudsê, ji Qudsê çûwe ezmanê hefte û vegeraye. Ha di vir de gelî dost û hevala ji we re tê xuyakirin ku di meselên xeybiyata de mirov nikarê hukum bike. Gerek mirov berê xwe bidê mirovekî yanî gotina mirovekî rastgo û ji Qur'ana pîroz û ji pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam rastgotir nînin. Lê mixabin ew kesê ku înkara hedîtha jî dikin tên bi hedîthê pêxemberî eleyhî selatû weselam wan hedîthên sehîhî, serîhîn ku wadih in, ku hişkere ne, ji te re dine xuyakirin çawa di qebrê de ezab heye yan jî neîm heye, wan ehadîthên sehîh hemi înkar dikin. Dibê na, îşê me bi Qur'ana pîroz tenê heye. Behsa tişkî dî ji me re nekin. Qur'ana pîroz çi dibêjî em ê weke wê bikin. Mixabin tu wextê wê gotinê dibêjî tu bi nefsa xwe careke dî xwe tu muxalata dikî. Tu bi xwe behwermendî ne behwermendî bi Qur'ana pîroz. Meyze bike Qur'ana pîroz ewa ku tu dibêjî gerek em bi wêna tenê bikin. Ha ew Qur'ana pîrozî ku kelamê Xwedê Teala ye ku tu dibêjê gerek em wêna tenê bi kar bênin. Ew Qur'an Bi xwe ji me re dibêje di sûretê Nîsa de di ayeta heştêyî de, Men yuti'ir resûle feqed ata'allah, Ew kesê ku biya pêxemberê min bike biya Xwedê kiriye. Yan jî ayeta sûretê Heşr, ayeta 75 Wema atakumur rasûlu fexuzûh wema nehakum anhu fentehû Ew tiştê ku pêxemberê me Muhammed aleyhî selatû weselam pê hatiye pê bigirin û pêk bênin û ew tiştê ku men'a we jê kiriye xwe jê biparêzin. Yan jî ayeta sih û yeka di sûretê Alî Umran de demê ku Xwedê Teala dibêjê Qul in kuntum tuhibbunallah Ya Muhammed ji xelkê re bêje eger hûn ji Xwedê Teala hez dikin fettebi'ûnî yuhbibkumullah bidne dûvriyan pêxemberê min Muhammed wê Xwedê Teala ji we hez bike. Ji bo xatir ku hûn bizanibin ku Qur'ana pîroz bi xwe jî emrê me dike ku em bidne dûvriya pêxember aleyhî selatû weselam. Piştî ku ev muqeddîma hana te fêm bikir, em vegerine mesela neîma di qebrê de yan di ezaba di qebir de. Destpêkê de delîlê ewil ayeta Qur'ana pîroz demê ku ji me re dibêje di sûretê Taha de ayeta 124 a ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêje Wemen a'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten danka we nehşuruhu yewmel qiyameti a'ma. Hedîsa sehîhe ku Îmamê Hakim rîwayet kiriye ji Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatû weselam tefsîra gotina fe înne lehu meîşeten danke. Çi mana gotina fe înne lehu meîşeten danke? Pêxemberê me eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de ku Îmamê Hakim rîwayet kiriye gotiye huwe ezabul qebr, ezaba qebrê ye. Delîlê di du e. Ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê di sûretê Ğafir de ayeta 45 û 46 e Ve haqa bi alî fir'ewne sû'ul ezab Ehlî Fir'ewn, Fir'ewn û cemaeta xwe derdora wana ezabê herî xirab kom bû. Ennaru Yu'radûne aleyha guduwen we eşiyye Agirê cehnemê li erd dibin li ser agirê cehnemê her sibeh û her êvar. Ev erda hana di alema berzexê de ye. Ji ber ku Firewn wefat kir. Nema li dunyayê ye ku hûn bêjin wele li dunyayê yanî wê erd bibe li ser agirê cehnemê. Û hûn nikarin jî bêjin ev erda ha jî roja qiyametê ye ji ber ku ayet bi xwe jî berdewam dike ku roja qiyametê meseleke dî heye ji ber vê yekê ayet vê dibêjê dibê wa yewmel qiyametî wa yewme teqûmu saetu edxilû ale fir'ewne eşeddel ezab. Ev Firewn û a cemaeta wî na erd dibin li ser agirê cehnemê her sibeh û her êvar di qebra xwe de di esnayê alema berzex de ne roja qiyametê. Çima ne roja qiyametê? Ji ber ku ayet bi xwe jî berdewam dike û dibê û roja û roja qiyametê we yewme teqûmu saetu edxilû ale fir'ewne eşeddel ezab. Ev ayeta ev delîlê di dua ye ku ji we re bê xuyakirin çawa mesela ezabul qebr yan neîma qebrê heye. Delîlê sisiya ku hedîsa sehîhe Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet kirine ji Ebdullah kurê Umer kurê Xetab ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê Înne ehedekum, ev hedîsa ku berî niha jî me anî ziman, her yek ji we wextê gomir dibê cihî wî na di cinetê yan di cehnemê de jê re tê xuyakirin, erd dibê. Înne ehedekum îza mate urida aleyhî meq'eduhu bilxedati wel'eşî, her sibeh û her êvar cihî wî na şanî wî dikin. În kane min ehlil cenneti femin ehlil cenne. Wa in kana min ehlin nari femin ehlin nar. Yanî tesewur bike ku ez însanek im di tirba xwe de me di alema berzexê de me her sibeh her êvar agirê şehnemê şanî min dikin û dibê xwe hazir ke ev cihê te ye. Xwe hazir ke ev cihê te ye. Yanî ezaba nefsî ji wilo meztir çi heye? Ev jî rengeke ji rengê ezaba qebrê. Yanî her sibeh û her êvar bilguduwî wel eşî her sibeh her êvar melaîket Xwedê Teala me bike ji wan xelkê ehlê cinetê ku her sibeh û her êvar cihê min li cinetê şanî min bikin bêhe ev cihê te ye. Çiqas tê mirovekî kêfxweş bê. Yan jî eksa wê Xwedê Teala min we biparêzê ku her sibeh her êvar cihê te di cehnemê de şanî te bikin bêhe ev cihê te ye. Ev jî ne ezab e. Yan jî hedîsekî dî. Delîlê çara. Delîlê çara ew jî hedîsa sehîh e ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet kirine ji Ebdullah kurê Ebbas kuramê Pêxember eleyhî selatû weselam ku Pêxember eleyhî selatû weselam derbas bûye li cem di tirba. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye Înnehûma leyu'ezzeban hedîsa sehîh e Îmamê Buxarî Muslîm rîwayet kirine. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje ev têne ezabdan Wema yu'ezzebanî fî kebîr û ne tiştekî dî gelekî yanî mezin de ye. Piştre Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Bel huwe kebîr, na tiştine mezin in. Emma eheduhuma fekane la yestebri'u min bewlih, yekî xwe nediparast dest ava xwe. Ve emmel axeru fekane yemşî binnemîme, Ê di dua fitna di nav xelkê de dikir. Fedaa bi cerîdetin retbetin feşeqqeha nisfeyn we qale leallehu yuxeffefu anhuma ma lem yeybesa. Pêxember aleyhî selatu weselam yanî şiqê dara xurmayê hê şil aniye, kiriye di beş daniye ser tirba wana, gotiye belkî îstixfarê bikê, ev alîkar bê bi ware netîca got dar her tişt tesbîha Xwedê Teala dikin ku ev ezabê hana li ser wîna sivik bibe. Yan jî delîlê pênca ku hedîsa sehîh e ku Îmamê Muslim rîwayet kiriye, ew jî ji Ebdullah kurê Ebbas û ev rîwayet bi dihê rîwayeta jêr hene ku Pêxember eleyhî selatû weselam ew di eliman de deakî wek ku çawa sûretek ji sûretê Quranê ew dielimandin. Yanî Pêxember eleyhî selatû weselam Ebdullah kurê Ebbas ku kuramî wî ye ew dielimand, ew fêrî deakî dikir çawa ew fêrî ayetek û sûretekî ji Quranê dikir. Ha ew dua çi bû? Ku Pêxember eleyhî selatû weselam ew dielimand ku piştî her limêjî xwe biparêzê bi rehmeta Xwedê Teala, bi azameta Xwedê Teala ji çar tişt e, Allahümme înnî eûzû bike min ezabîl qebr. Jê wadihtir, jê serîhtir hedîsekî sehîh e. Pêxember eleyhî selatû weselam Sehabiyê xwe, kuramê xwe Ebdullah kurê Ebbas dielimênê ku çawa yanî vî vî duayê ha bikê, Allahümme înnî eûzû bike min ezabîl qebr. Ev ya ewil. Allahümme înnî eûzû bike min ezabîn nar. Ev ya diduwa. Allahümme înnî eûzû bike minel fiten. Ev a sisiye. Ma zahara minha wa ma batan. Allahümme înnî eûzû bike min fitnetil e'weril kezzab. Ev ya çar e. Ji bo xatirê ku hûn fêm bikin ezaba qebrê eksê ezaba cehnemê ye ya roja qiyametê, wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam wawa etfê bi kar tênê, Allahümme înnî we eûzû bike Allahümme min ezabin nar û ev wawa etfê Di zimanê erebî de dibêjin yufîdul muxayere yanî manekî cuda eksê gotina ewil didê te. Ezaba qebrê jî gelek ulemayê me pê nivîsandine. Îmamê Beyheqî pirtûkekî wî gelekî xweş heye bi navê xwe Îthbatu Ezabil Qebr ha di wê kitêbê de 240 hedîthên sehîh Pêxember eleyhî selatû weselam rîwayet kirine ku behsa neîma qebrê dike ya ezaba qebir dike. 240 hedîth. Ew sehabiyên ku mesela ezaba qebrê rîwayet kirine 39 sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam riwayeta va mesela ha kirine. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ev mesela hana wadih bê. Me anî ziman, me îstixlal kir ji ber ku yanî gelek cara ev suala hana ji me tê kirin ka mewdûê yanî ezaba qebrê ka gelo heye nîne. Ji ber ku li ser televîzyona, li ser Facebooka de xelk diaxivê, xelk diştexilê, cemaetek derketiye înkar dike. Eqîda ehlê sunnetê ku ezaba qebrê heye, neîma qebrê heye, Xwedê Teala me bike ji wan kesên Xwedanê neîmê û ev edilê gonha hemê ji min ji we re anîne ziman. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku tewfîqa me û we bide em ê vî qederî bisekinin. Înşeallah heftîke dî em berdewam dikin heta hinganê de jî emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.